Hola gente, en este video les traigo los diferentes sonidos de los planetas. Simplemente en mi creencia no creo que sean reales, por más que los haya publicado la NASA, porque se sabe de muchas mentiras que han publicado ellos. Y si quieren, hago un video relacionado de esas conjeturas que hay en su contra. Dejen esas sugerencias en los comentarios. Comencemos. Bueno, en primer lugar colocaremos el sonido del Sol, el cual tiene un tamaño bastante importante. Como radio, o sea, desde su centro hasta el borde, tiene unos 696.340 kilómetros. Ahora que sabemos el tamaño, pasemos a oírlo. Como siguiente objeto a escuchar, tenemos a Mercurio, el cual tiene un radio de 2.439,7 kilómetros, lo cual es bastante poco, pero no tanto como para sacarlo del sistema como planeta. Pero bueno, eso no nos incumbe ahora, así que a escucharlo. Pasando a Venus, la diosa griega, no mentira, el segundo planeta, el cual tiene un tamaño de 6.051 kilómetros,8, como radio obviamente. Esto aclarémoslo, todos los números que doy son del radio, ahora sí a escuchar. Ahora sí, nuestro amado planeta, la Tierra. Su tamaño es de 6.371 kilómetros, lo cual es bastante parecido a Venus, pero no son iguales. Bueno, ahora sí, a escucharnos.
Ahora a escuchar el planeta marciano, Marte, el cual tiene un tamaño de 3.389,5 kilómetros de radio. Como ya dijimos, las medidas son del radio, o sea, la mitad del planeta. Ahora sí, a escuchar a los marcianos, a ver qué hacen. Ahora escuchar al planeta gigante del sistema solar. Me parece que se pasó con la dieta, pero bueno, no es mi problema. Ahora con sus 69.911 kilómetros de radio, lo cual me parece una locura, debe emitir unos sonidos bestiales. Ahora sí lo sabremos. Ahora sí, a escuchar a Saturno con sus anillitos de piedra. Seguro deben tener unos sonidos bastante bestias también. Además de los mega huracanes que hay en su superficie y como tamaño bastante respetable también. De 58.232 kilómetros, lo cual es casi igual a Júpiter. Pero bueno, ahora sí a escuchar. Urano, por su lado, con sus 25.362 kilómetros, suena así. Ahora pasemos a Neptuno, el cual tiene un radio de 24.622 kilómetros, lo cual no parece mucho, pero pensemos un poco. Si la Tierra misma tiene un radio de 6.000 y pico de kilómetros y no terminó de ser explorada, imaginémonos cómo creen que debe ser los 24.600 y algo de Neptuno. Debe ser impresionante, ¿no lo creen? Ahora a escuchar.
escuchemos al pobre que convirtieron en no planeta o en planeta enano. Personalmente, si sigue orbitando el Sol, es en un patrón similar a la Tierra o los otros planetas, sigue siendo uno de ellos, teniendo unos 1188,3 kilómetros de radio, lo cual es demasiado poco. Yo lo respeto igual. A escuchar. Y ahora sí, gente, espero que este video de sonidos planetarios lo hayan disfrutado con auriculares y no olviden de suscribirse y regalarme un like. Comenten acá abajo lo que quieren que traiga para un próximo video y hasta pronto. Chao.